Despues ku den kurso di e siman akinan, pa nos eksakto djamars, Minister Glenbert Croes, Minister enkargá ku Labor, Energia i Integrashon a entregá su retiro, nos a kuminsá ku e proseso di retiro. E proseso ta asina ku e karta di retiro a wòrdu entregá na mi persona e mesun dia. El a wòrdu presentá na Gobernador. Señor Gobernador ta konsultá ku Parlamento. Mi a komprendé ku awe mainta Parlamento ta atendé esei i e ora ta duna señor Gobernador e sentimientonan, e pensamentonan di Parlamento riba esaki i e ora e dekreto di retiro por wòrdu firmá. Na mes momento pa garantisá kontinuidat den gobernashon, pa garantisá ku prosesonan di trabounan ta tranka den gobernashon, nos ta enkargá entrante e momento ei Señor Rocco Chong, Minister Rocco Chong, cu awor ta Minister di Husticia y Asuntonan Social, cu e cartera di Labor, Energia y Integracion. Y e motibo ta cu e trabounan den e cartera di Labor, Energia y Integracion, e trabounan mas pisa den esaki, enfasis di e cartera aki ta situa den e tema di permiso y esaki tin hopi similaridad cu e cartera di Minister Rocco Chong awor aki na di Husticia. E raakvlakkenan ta hopi mas i p'esei nos a skohe pa esaki. Mi a bisa tambe ku dia nuebe di sèptèmber nos komo ministernan a entregá nos retiro kaba. E momento einan gobernador a tuma nos karta di retiro pero a pidi nos pa keda ehekutá e funshon i atendé solamente ku asuntunan koriente. Awor aki nan ku minister Glenbert Croes pa otro motibonan a entregá su retiro i ta haya su retiro inmediato. Nos a ta enkargá señor Rocco Chong e ora ku e asuntunan koriente di e kartera akinan di Labor, Energia i Integrashon. I manera mi a bisa esaki ta pa kontinuidat i pa nada tranka. Den e próksimo siman Minister Rocco Chong lo reuní ku e direktornan di tur e departamentonan i instansianan enkargá òf ku ta resortá bou di Labor, Energia i Integrashon pa asina huntu nan garantisá kontinuidat den gobernashon i pa nos kumpli ku nos kompromiso hasi dia nuebe di sèptèmber ku apesar ku gobièrnu a kai, nos ta pèrkurá pa nada tranka i pa tur kos por sigui bai den e rumbo positivo ku Aruba ta bayendo awor akinan.